Tere õhtust, head ametikaaslased, austatud Riigikogu! Alustab Riigikogu täiskogu esimese istungjärgu täiendava istungiga esmaspäevast 15. juuni istungit kell 23.19. Kõigepealt palun Riigikogu kõnetooli neid Riigikogu liikmeid, kes soovivad üle anda eelnõusid. Palun! Head ametikaaslased, olete oodatud eelnõude arupärimiste üleandmisel. Artur Talvik, palun, soovite koha pealt anda või tulla pulti? Tulge pulti, tulge pulti. Palun. Ilisel õhtutunnil jäid prillid maha, aga okei. Kas? Üks aru. Palun, toge prillid. Ei olnud prillid. Okei, meil on siin üks arupärimine majandus- ja taristuminister Kristen Michalile ja see on seoses taastuvenergia mikrotootjate olukorraga. Ehk et ma ei hakka seda keerulist juttu teile ette rääkima. Põhimõte on, ühesõnaga põhimõte on selles, ma teen teile lihtsalt selgeks, aga aega naenu. Et kui mikrotootjad... Okei. Ja ettekandja, ma tulen appi. Ühesõnaga, meil on mikrotootjatega seoses selline küsimus, et mikrotootjad toodavad elektrit ja kui nad selle võrku müüvad, siis neile tasustatakse selle eest 0,6 koefitsendiga. Ehk neid seda saldeeritakse seda elektrit, mida nad seal teevad. Ühesõnaga, kui nad on tootnud 951 megavatt tundi, siis neile tasustatakse 675 megavatt tunni eest ja kaob 30% kuhugi. Sellega seoses on 8 Riigikogu liiget esitanud arupärimise siis Michalile, kus on 4 küsimust. Kuna on liiga hiline õhtutund, siis ma teile neid keerulisi küsimusi ette lugema ei hakka. Aitäh! Head ametikaaslased, olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud selle toreda arupärimise vastas meie kodu- ja töökorra seadusele. Otsustab Riigikogu juhatus selle edasise menetlemise. Ja viime nüüd, nii palju veel ette öeldud, et me viime nüüd läbi kohaloleku kontrolli ja Riigikogu täiendaval istungil on Riigikogu otsustus võimeline, kui kohal on üle poole Riigikogu koosseisus, paragraaf 76. Head ametikaaslased, kohaloleku kontrolli. Kohale registreerus 95, Riigikogu liiget puudub 6 ja täiendava istungi puhul on meil vaja ka päevakord kinnitada. Päevakord on jaotatud teie laudadele laiali. Panen esmaspäevase 15. juuni kell 23.19 alanud täiendava istungi päevakorra hääletusele. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Päevakorra kinnitamine on leidnud veenva enamuse toetuse, 70 on poolt, 14 vastu ja 4 erapooletud, sellega on meil päevakord vastu võetud. Alustan nüüd päevakorra menetlemisega. Esimeseks päevakorra punktiks on Vabariigi valitsus algatatud investeerimisfondide seaduse muutmise seaduse eelnõu 15 SE kolmas lugemine. Kas fraktsioonid esindajad soovivad avada läbirääkimisi?
Ei soovi, seega võime minna lõpphääletuse ettevalmistamise juurde. Kas võime minna lõpphääletuse juurde? Aitäh! Panen lõpphääletusele eelnõu 15 SE, palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 92, vastu 2, erapooletud ei ole, on Vabariigi Valitsus algatatud investeerimisfondide seaduse muutmine seaduse eelnõu 15 SE seadusena vastu võetud. Sellega on esimese päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi teise päevakorrapunkti juurde, milleks on Riigikogu liikmete Andres Metsoja, Deniss Boroditš, Einar Valbaumi, Jevgeni Ossinovski, Kalvi Kõva, Mati Raidma ja Valeri Korbi algatatud maapõue seaduse ja keskkonnatasude seaduse muutmine seaduse eelnõu 43 SE kolmas lugemine. Kas fraktsioonid esindajad soovid avada läbirääkimisi? Kõnesoove ei ole. Alustame lõpphääletuse ettevalmistamisega. Kas võime minna lõpphääletuse juurde? Aitäh teile! Panen lõpphääletusele eelnõu 43 SE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 62, vastu 11 ja erapooletuid ei ole. On Riigikogu liikmete Andres Metsoja, Deniss Boroditš, Einar Valbaumi, Jevgeni Ossinovski, Kalvi Kõva, Mati Raidma ja Valeri Korbi algatatud maapõue seaduse ja keskkonnatasude seaduse muutmise seaduse eelnõu 43 SE seaduse vastu võetud. Sellega on teise päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi kolmanda päevakorrapunkti juurde, milleks on Vabariigi Valitsus algatatud kollektiivse töötüli lahendamise seaduse muutmise seaduse eelnõu 52 SE esimene lugemine ja ma palun Riigikogu kõnetooli tervise- ja tööminister Rannar Vassiljev. Palun. Tervist, austatud Riigikogu. Kollektiivse töötüli lahendamise seaduse muutmise seaduse eelnõu võib öelda, on põhjustatud kahest hetkel aktuaalsest teemast. Esimene on toetusstreik, teine on riiklik lepitaja. Ehk praegult kehtiva regulatsiooni kohaselt on töötajate esindaja ühing või liit kohustatud kavandavast toetusstreigist teatama ette tööandjale, tööandjate ühingule või liidule ja kohalikule omavalitsusele kirjalikult vähemalt 3 päeva. Õiguskantsler on korduvalt pööranud tähelepanu asjaolule, et toetusstreigi tähtaeg 3 päeva on ettevõtlusvabadust ebamõistlikult riivav. Riigikohus oma 5. märtsi 2015. aasta otsuses on toetanud õiguskantsleri arvamust ja leidnud, et kollektiivse töötüli lahendamise seaduse paragraf 18 lõige 3 millega määratakse toetusstreigist etteteatamise tähtaeg, on põhiseadusega vastuolus. Riigikohtu otsus jõustub 5. juulil 2015. aastal. Toetusstreigist etteteatamise tähtaega pikendatakse eelnõuga 5 tööpäevani. Riigikohus on oma otsuses seadusandjale selgid suunised ei anna, kui palju või kui pikk peaks siis olema toetusstreigist etteteatamise tähtaeg selleks, et ta siis põhiseadusega kooskõlas oleks. Õiguskantsler on oma arvamuses kollektiivlepingu ja kollektiivse töötüli lahendamise seaduse eelnõu osas, mis oli menetluses eelmises Riigikogu koosseisus ja langes seoses valimistega menetlusest välja. Nentinud, et tal ei ole alust arvata, et 5 tööpäevane miinimum tähtaeg võiks olla või peaks olema siis põhiseadusega vastuolus. Ametiühingute ja tööandjate esindajad on oma tagasisides pakkunud etteteatamistähtaja heaks kiitnud. Teine teema, riiklik lepitaja.
Riikliku lepitaja valimist puudutavate sätete muutmine on tingitud ennekõike asjaolust, et kehtiva regulatsiooni kohaselt ei ole juba aastaid olnud võimalik riikliku lepitajat ametisse nimetada. Nimelt siis täna kehtiva regulatsiooni järgi kinnitab Vabariigi valitsus Sotsiaalministeeriumi tööandjate ja töövõtjate keskliitude ühise kokkuleppe alusel lepitaja ametisse. Aastad ei ole tööandjate ja ametiühingute keskliidud lepitaja isikus kokkulepet saavutanud. Riikliku lepitaja ülesandeid täidab juba viiendat aastat kohusetäitja. Tänaseks puudub meil võimalus ka vajadusel uue kohusetäitja nimetamiseks. Seetõttu vajame toimivat regulatsiooni riikliku lepitaja valimiseks ja ametisse nimetamiseks. Lisaks on reguleerimata ka olukord, kus riiklik lepitaja ei saa ajutiselt tööülesandeid täita ja see reguleeritakse ka siis antud seaduse eelnõuga. Riikliku lepitaja ametisse nimetamise osas nähakse lahendus on ette, et juhul kui tööandjate ja ametiühingute keskliidud ei saavuta omavahel kokkulepet, siis korraldab Sotsiaalministeerium riikliku lepitaja ametikoha täitmiseks konkursi. Selleks, et olukorras, kus riiklik lepitaja mingil põhjusel, kas siis näiteks haigestumine või mingil muul põhjusel, oma ülesandeid täita ei saa, on lepitusmenetlus läbiviimine tagatud, või et oleks lepitusmenetlus siiski tagatud, tuuakse seadusesse muudatusega sisse riikliku lepitaja asetäitja ehk siis nõuniku institutsioon ja sisustatakse nõuded sellele isikule ja samuti siis vastavalt õigused, mis asetäitja nõunikul on. Aitäh! Nii, suur tänu ja ettekandja, kuid siiski teil on vähemalt üks küsimus. Urve Tiidus, palun. Lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud minister, et selle kollektiivse töötüli lahendamise seaduse muutmise seadus näeb ette avaliku konkursi riikliku lepitaja leidmiseks juhul, kui tööandjad ja ametiühingud ei jõua tähtajaks kokkuleppe sobivas kandidaadis. Kas te oskate hinnata, kui suureks tung sellele ametikohale ja selle konkursile võiks kujuneda, kui selline olukord tekib, et kui populaarne see võiks olla see ametikoht? Aitäh! Kui võtta aluseks põhimõtet, et tõe kriteerium on praktika, siis ei oska vastata sellepärast, et sellist praktikat senini ei ole valdud. Aitäh! Hea ettekandja, ei saa veel te Riigikogu kõnetoolist ära, on veel tõsise küsimusi antud teemal 52 SE. Helir-Valdor Seeder, palun. Aitäh, austatud minister, te olete nii ebaõiglaselt vähe saanud Riigikogu ees olla, selle tõttu ma ka teilt küsin, et te saaksite ennast rohkem avada Riigikogule. Kas te kommenteeriksite, meil on riiklik lepitaja olnud 5 aastat kohuse täitja? Kuidas see on ikkagi osutunud võimalikuks? Ja teine küsimus, et te rääksite toetustreikidest, meil on siin tavalised streigid ja hoiatustreigid, kas teie arvates on piisavalt meil erinevaid streigiliike või võiks neid veel juures olla? Aitäh! Aitäh! See, et meil on 5 aastat olnud kohusetäitja ja kuidas see võimalik on olnud, on enne kõike kohusetäitja väga hea tervise tõttu. Ehk see, et on saanud 5 aastat oma ülesandeid innukalt ja ma julgen öelda ka väga hästi täita ja ei ole tekinud põhjust, et ta peaks oma tööülesanned lõpetama, ehk siis näiteks pensionile minema. Et see on taganud selle võimaluse, et meil see 5 aastat kohusetäitjaga täidetud on. Juhul, kui see olukord oleks teissugune, siis mis siin salata 13. juunist 2012, millal muudeti siis avaliku teenistuse seadust, alates oleks võinud meil tekkida päris kriitiline olukord, kus riikliku lepitaja ülesannete täitmine oleks võinud osutuda pehmelt öeldes keeruliseks. Aga mis puudutab streike ja nende arvu, siis ma arvan, et Eestis on neid piisavalt. Aitäh. Aivar Kopp, palun. Hea juhataja, hea minister. Riigikohus on oma 5. märtsi otsusega öelnud, et toetustreigi etteteatamise tähtaeg 3 päeva on põhiseadusega vastuolus. Ja praegu me eelnõus kirjutame, et võiks 5 päeva olla. Et kuidas sulle tundub, et kas see 5 päeva võiks olla piisav või võiks sealt veel mõelda selle aja pikendamisele?
Viis päeva on olnud selline tähtaeg, mille puhul nii tööandjad kui töövõtjad, ütleme siis nii, ei ole protesteerinud. Et ega see väga suur saladus ei ole, et tööandjate jaoks selline mõiste nagu toetusstreik tõenäoliselt aplausi esile ei kutsu, et aga arvestades seda, et täna on see 3 päeva, siis mis on Riigikohtu poolt põhiseaduse vastaseks tunnistatud, siis see 5 päeva on natuke pikema aeg kui 3 päeva, nii et nad on sellega nõus olnud. Ja nagu ma mainisin ka selles sissejuhatavas osas, siis õiguskantsler tõsi küll eelmises Riigikogu koosseisus menetluses olnud seaduse puhul on öelnud, et ta ei näe 5 päeva puhul vastuolu põhiseadusega. Nii et ma arvan, et see 5 päeva on üsna piisav. Aitäh. Helir-Valdor Seeder, palun. Aitäh, austatud minister. Riiklik lepitaja tegeleb töötajatega, tööandjate, töövõtjatega. Mis te arvate, kui näha seadusega ette talle ka parteide lepitamine ja parteide suhete korraldamine, kas see aitaks kaasa meie niisugusele poliitilise kultuuri edendamisele? Aitäh. Ma arvan, et parteide lepitamiseks võib-olla parem formaat on see saal siin ja eks need kõned ja läbirääkimised ju oma loomus ongi veel välja mõeldud selleks, et juhul kui varem ei ole ühele seisukohale jõutud, siis on võimalik oma seisukohti 5+3 minuti jooksul siit samast puldist avaldada ja loota seda, et see läbirääkimiste käigus eriarvamused või varem olnud eriarvamused kas siis vähenevad, lahenevad või kui ei õnnestu läbirääkimised nii edukalt, siis jäävad samaks. Aga ma jätaks selle parteide lepitamise kindlasti siia saali ja võib-olla ka Vabariigi valitsuse raamesse ja kindlasti valimisteks ka, sest mis siin salata, kõik parteid ei kipu ei siia saali jõudma ega ka Stenbocki maija, nii et ma arvan, et minu puhul, ma arvan, et need formaadid, kus siis parteid saavad oma erimeelsusi avaldada ja kus on neid siis võimalik ühel või teisel kujul lepitada, on Eestis piisavalt head. Austatud minister, ma tänan teid, rohkem küsimus ei ole. Palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks sotsiaalkomisjoni liige Viljar Savisaar-Toomas, palun. Tänan, härra aseesimees, hea Riigikogu. Riigikogu sotsiaalkomisjon arutas kollektiivse töötüli lahendamise seadust oma 19. juuni istungil. Ja sellel komisjoni istungil tutvustasid seda eelnõu tervise- ja tööminister Annar Vassiljev ja sotsiaalministeeriumi tööala asekantsler Egle Käärets. Kuna täna on siin saalis nii palju kõnesid peetud, siis ma arvan, et ma ei hakka üle kordama teile seda sama juttu, mida juba minister teile rääkis, sest see tutvustus oli komisjonis sama sisuga ja ma arvan, et teisel lugemisel on meil veel põhjalikumalt võimalik sellel eelnõul peatuda. Tooksin siin kohal hilisel tunnil ära menetluslikud otsused, mida sotsiaalkomisjon siis sellel 11. juuni istungil tegi. Esimene otsus oli, et teha ettepanek võtta kollektiivse töötüli lahendamise seaduse muutmise seaduse eelnõu 52 SE Riigikogu täiendava istungi päevakord esmaspäeval 15. juunil 2015. Teha ettepanek esimene lugemine lõpetada. Teha ettepanek määrata muudatusettepanekute esitamise tähtajaks 31. august aastal 2015 kell 12:00. Määrata komisjoni poolseks ettekandjaks sotsiaalkomisjoni liige Vilja Savisaar-Toomast ja saate eelnõu teisele lugemisele 16. septembril aastal 2015, kui esimene lugemine lõpetatakse. Kõik otsused võeti vastu konsensusega. Suur tänu. Ja ettekandja, ma tänan. Küsimus ei ole, kas fraktsioonid esindajad soovad avada läbirääkimisi. Läbirääkimisi avada ei soovita. Juhtivkomisjoni seisukoht on esimene lugemine lõpetada. Määran eelnõule 52 SE muudatusettepanekute esitamise tähtajaks käesoleva aasta 31. august kell 12:00. Sellega on esimene lugemine lõpetatud ja 3. päevakorrapunkti käsitleme lõpetatud. Head ametikaaslased, ma tänan teid siiralt selle 13. koosseisu kevadistungjärgu 2 täiendava istungi ees. Soovin teile jõudu meie töös Eestimaa ja Eestimaa inimeste heaks. Sellega on tänane istung lõppenud. Aitäh!